Elle entend au-dessus d'elle un bruit étrange, comme si quelque chose était traîné au sol. Si elle devait faire une hypothèse, elle se dirait qu'un corps est traîné au sol, mais pour elle, c'est pas possible. Elle passe vite à autre chose. Elle a vu son voisin d'au-dessus juste 2 fois. Une fois dans les escaliers et la deuxième, il embrasse une belle femme. Le lendemain matin, elle se réveille épuisée. C'est comme si elle n'avait pas dormi. Elle se passe un coup d'eau sur le visage, mais elle entend au-dessus d'elle des bruits étranges, des bruits de cris étouffés. Elle va sonner chez son voisin, mais personne ne répond. Elle colle son oreille à la porte. Elle est sûre que le bruit vient de là. Alors, elle sonne encore une fois, sans réponse. Elle prévient qu'elle va appeler la police dans 10 secondes. Mais à ce moment-là, quelqu'un est derrière elle. C'est son voisin qui ne comprend pas ce qu'elle fait devant sa porte. Elle voit tout de suite qu'il a une cage et de la nourriture pour chat. Elle explique qu'elle a entendu un bruit, mais pour lui c'est son chat. Il lui montre même une griffure qu'il lui a fait. Elle s'excuse et commence à partir, mais il l'arrête car il sait que c'est sa voisine et lui souhaite une bonne journée. Elle lui souhaite la même chose, mais elle sait qu'il y a quelque chose de louche chez lui. En rentrant, il la regarde partir. Plus tard, elle raconte ce qu'il s'est passé à son ami. Elle lui explique qu'elle trouve ça étrange, mais son ami sait que les chats peuvent faire ce genre de bruit. Elle est rassurée d'entendre ça. Mais en classe, elle commence à avoir mal à la tête. En plus, elle doit aller travailler juste après. Au travail, elle fait de son mieux, mais elle a du mal. Alors elle demande à rentrer plus tôt. Dans son ascenseur, elle est KO. La fièvre commence à monter. Par accident, elle appuie sur le bouton de l'étage de dessus. En rentrant dans l'appartement, elle voit tout de suite qu'elle n'est pas chez elle. En plus, elle entend son voisin parler derrière la porte. Elle réalise qu'elle ne devrait pas se trouver là.